Witam Was pięknie roztomili. Dzisiaj będziemy szkubać, parzyć, pitwać kaczycę. Pokażę Wam, jak się to robi, bo dycki było tak, że nasze prastarki, nasze starki to robiły doma. Tuż a, chowało się mięso, za mięsem się nie chodziło do magazynu. Dycki było tak, że te kaczyce, te kury się chowało, potem się ich zabijało. I moi roztomili, kaczyca już jest zabito. Zabiłeś ją humanitarnie, to znaczy zabito je podle tego, jako się kiesi zabijało, roz nożem, a porządnie. Powiesił, że chce ją na żerdzi, na strumie, wisi głową dołu, tak co by i cała krew pięknie ściekła, a ona potem, jak się jej łeb urznie, jak jej wisi na tej żerdzi, to ona się tak nie poobija. Otóż dycki ją tak porządnie drutem albo jakim porwózkiem do tej żerdzi przywiążę. Ona se kapkę po zwyrce, chciałaby poskokać jeszcze, ale już je martwo, już nic nie zrobi se krzywdy. Moi roztomili, tutaj już mamy kaczkę w garcu. Ten garniec to jest taki akurat garniec na kaczkę. I moi roztomili, ważymy wodę, wrzawą wodę i w tą wrzawą wodą musimy tą kaczkę polać. I ja to robię dyski tak, że najprzód tą wodą leję po skrzydłach, po lotkach, a potem dziepro po brzuchu bai, po tych piórach miękkich, bo najgorszy się wyciąga te pióra, co one są na skrzydłach i na chwoście. Trzeba dyski robić tak, co by to kapką wody loć, nie loć kupa, bo jak się kupa wleje narost, to nie ma dobre. Idzie o to, co by ta woda się dostała tam do tych piór, się dostała co najwięcej tej wrzawej wody, co by się dostało na te pióra, co by się kaczyce fajnie szkubało, fajnie się ją obierało. I jak już mamy tą wodę, garniec już jest pełny, kaczyca już jest zamoczona we wrzawej wodzie i teraz będziemy pomału zaczynać tą kaczycę szkubać. Szkubiemy ją pomału, nie śpiechamy się, a kto chce, to się może śpiechać, ale tutaj się nic nie naśpiechamy. Najprzód wyciągamy te pióra z tych lotek, ze skrzydeł, bo te pióra, one najbardziej są zakorzenione we skórze. One najgorszy je wyciągnąć. Także najprzód te skrzydła robimy, a dobre je jeszcze przed szkubaniem, aby my se do porządku też narychtowali plackany, to będziemy robić. Ja to dyski robię tak, że kansikej na skraju placu, na skraju z ogrody, kany baba nie będzie ryczeć, że tam są pióra, że tam je maraz, no bo kapkę tych piór dyski będzie, kaczyca tych piór mo. I roztomili dobre je urznąć szłapy kaczycy, bo te szłapy nam będą zawadzać. One będą nam zawadzać, a potem jak już będziemy tą kaczycę bai obierać z tych małych piórek, potem jak już będziemy ją pitwać, to też te szłapy już nie są do niczego, ku niczemu potrzebne. I teraz moi roztomili, dyski robię tak, że kaczkę se zwyrtnym, wrażę ją chwostym do garca, bo na chwoście ona też ma takie pióra, co onych trzeba wyciągnąć i ich się ciężko wyciąga. Bo to są pióra, co one są takowne też głęboko wrośnięte w mięso, we skórę. I roztomili moi, najlepszy je kaczyce zabijać jak się pierzi, bo nie będzie miała tych piszczali. A piszczale to są takie, już widzicie, że one
już ledzykany są. To są takie chrube korzynie we skórze. Tych piszczali się, te piszczale się ciężko wyciąga. I teraz jak już mamy chwost też sparzony, no to możemy też te pióra z chwostu powyciągać, co by potem już te miękkie piórka my mogli szkubać. Szkubiemy se kaczkę pomału. Ona już teraz je oparzono. Ta woda już wlazła wszędy, tam kany miała wleść. A wiele razy je tak, że se człowiek spoli rękę, bo ta woda je wrzawo. No ale musimy ją tą kaczycę do porządku oszkubać. A jak ją oparzymy tą wodą, tą wrzawą wodą, do porządku wszędy, to te pióra będą pięknie wylazować. I marasu kapkę przytymuje. Dycki musimy dawać pozór, co by to było, co by my mieli czyste packi, co by to było robione. Może to być robione na polu, ale dycki musi to być wszystko czyste, higieniczne. No i teraz roztomili już mamy drugą część szkubania. Teraz wyciągamy takie piórka, te małe piórka. Pucujemy kaczycę. Je to procna robota, bo to jest robota tako, trzeba mieć nerwy ku tej robocie. Nie każdy to poradzi robić, bo kaczkę się szkubie a i pół godziny. Zależy wiele na niej piór. No i pięknie i z lotek, z pleców. Wszystkie piórka, a i te najmniejsze, muszą być wyciągnione. No, wiecie, jak się trafi jakieś piórko małe, co go nie idzie wyciągnąć, jak się na niego zapomnimy, to ono potem, dyski Starka prawili, że ono się wypiecze w trąbie. No i to jest prawda, bo wiele razy jak sobie kupimy kaczycę albo kurę w magazynie, to też jeszcze jakieś piórko tam je. No ale dobrze je, jak to nie robimy maszyną, bo są też takie maszyny do szkubania kur a kaczyc. Jak to robimy sami w chałupie, no to już musimy mieć tą cierpliwość, co by wszystkie pióra wyciepać, wyciągnąć, co by ta kaczyca była pięknie opucowana. No i tutaj już mamy kaczycę prawie że opucowaną z tych piórek. A ostatnie jakieś piórka małe tutaj będziemy teraz jeszcze wyciągać i za chwilę będziemy kaczkę pitwać. Kaczka już je piekno, już porę piórek, a chneda będziemy ją pitwać. Przyjdziemy se do kuchynie, do wasz kuchnię, a będziemy ją pitwać, będziemy wyciągać wszystko, co jest w postrzodku. Moi roztomili, mamy już kaczkę we zlewie i teraz pod wodą ją pięknie musimy ożbluchać, musimy ją pięknie opucować, bo ona chodziła po polu, my ją szkubali, kańsikej tam jakiś maraz się może dostać, ale pięknie dyski musimy tą kaczkę opucować, niż ją będziemy pitwać. Przed tym, że chcę a i umył ręce. Po tym jak opłuczym tą kaczkę, to też chcę jeszcze ręce, worce, kapkę we wodzie już bluchać. I moi roztomili kaczuszka, kaczyca już je narychtowano, już będziemy teraz pitwać. I teraz tak, musimy mieć ostry nóż, żaden pitwok. I teraz robimy w kaczycy małą dziurkę, niewielką, i palcami tutaj tą dziurę rozszerzymy, co by się dostać do postrzodka. Dobimy pozór, co by nam się kaczyca nie posrała, bo jak się zeserę, no to potem je i maraz, i kapkę smrodu przytymuje. I moi roztomili wyciągamy wszystkie bachora, wszystko co tam nądymy, po co tam sięgniemy packą, to wszystko musimy wyciągnąć. No, jest to szpatna robota, nie ma to nic przyjemnego, no ale moi roztomili tak, w zakładach drobiarskich też się tak robi. Wyciąga się wszystko, wyciągają to maszynowo i oto robią ręką. I teraz, jak już wszystkie bachora są
wyciągnione. Tu jeszcze na końcu widzicie są to jest kaczyca, także to są te narządy rozrodcze. Tu przy okazji się kapkę nauczycie anatomii, z biologii pamiętacie, że kaczka, no i żołądek i serce to wszystko wyciągniemy. Teraz my wyciągli żołądek. No kaczka żrała. Najlepszy jak kaczka nie ma pożrano, jak ten żołądek jest próżny. No i teraz jeszcze chledomy, co tam dali będzie. Tutaj mamy wątrobę i na wątrobie dycki moi roztomili je taki mieszek z żółcią. I ten mieszek z żółcią trzeba dycki urznąć i trzeba dawać pozór, co by ta żółć się nie rozlała na wątrobie ani na mięsie, bo to mięso może być gorskie. I jakby się trafiło tak, że to się rozleje, ta żółć, to trzeba tą wątrobę i tą całą kaczycę do porządku ale to wyżbluchać, opucować wodą. Tu mamy serce, no i moi roztomili tam w postrzodku jeszcze są jakieś błany, jeszcze są jakieś rółki, jakiś taki fetu nie wyciągamy, bo fet to masne, żółte, to się spiecze i teraz my wyciągli przełyk. Przełyk dycki jest z żołądkiem połączony, no a teraz musimy urznąć, naderznąć chyrtuń i tutaj w chyrtuniu jest taka rółka, tchawica, no przez którą kaczyca dychała. Tą tchawicę musimy wyciepać, bo ona nam nie ma ku niczemu potrzebno. I jak tą tchawicę wyciągniemy, to już mamy wszystko, mamy kaczkę wypitwaną i teraz trzeba ją do porządku opucować, ożbluchać ją we wodzie, jeszcze tam sięgnąć ręką, jeśli tam czegoś nie ma, jakiś błan, jakiś bachorów, ale wszystko my już wyciepali. I moi roztomili, żbluchamy tą kaczkę i pucujemy ją pod wodą tak długo, aż wszystka krew z niej wyciecze. Jeszcze ją przepłukamy, chyrtuń tutaj trzeba przeżbluchać do porządku, to wszystko zimną wodą robimy. Jeszcze jakieś błany, jeszcze jakieś zbytki. To żółte nie homy, bo to jest fet, to jest masne. No i moi roztomili, kaczyca je wypitwano. Teraz jeszcze nas czeka jedna wiec, co ją musimy zrobić. Musimy jeszcze wypucować żołądek, cychę. Cycha od kaczycy. No ona, kaczyca żrała, także widzicie, że tam jest trowa, tam jest jodło. Musimy go urznąć, tak do połówki, odewrzyć go, wyciepać tę trowę, to żrani, co tam jest, tam będą kamienie, tam będą isto jakieś szupy i wszystko, co ta kaczyca zeżrała. Bo kaczyca ma wolę, a potem z wola idzie do żołądka. Kura ma też wolę, ale w żołądku już się trowi wszystko, jak się patrzy. I moi roztomili, w żołądku je taka błana i tą błanę musimy pod ciepłą wodą, musimy zapuścić ciepłej wody i tą błanę musimy ściepać z tego żołądka, bo ta błana, ona nie ma dobro, żołądek się potem uważy, żołądek idzie potem idzie dać kańsikę, czy do polywki, czy do jakiegoś gulaszu, no to by się tych żołądków musieli mieć więcej, ale w żołądku ta błana je na nic, ją musimy wyciepać. I ze żołądka też to żółte, też te masne, te błany wszystkie też możemy wyciepać, bo to też nie ma potrzebne w tym żołądku. No ja to też taką kapkę prostą robota, kapkę se trzeba pazurem pomóc, kapkę trzeba nożem se pomóc, no ale tą błanę trzeba ściepać. Moja kaczyca miała 2 kg, to jest tak akurat kaczyca mullard, prawi się na nią, że to jest kaczo-gęś, z gęsią nie ma nic społecznego, to jest inny kaczyca, no ale tej kaczyce
One wyglądają kapkę jak gęsi i z tego ich tak ludzie mianują. No i żołądek mamy już prawie że opucowany. Żołądek, wątrobę i serce dowómy na bok i moi roztomili mamy kaczycę już wypitwaną i możemy ją dać do trąby.